Бэҕэһээ Восточнай космодромтан көппүт ракета иккис ступенин сорҕото Бүлүү улууһун Үгүлээт нэһилиэгин сиригэр-уотугар арыый чэпчэкитэ түөрдэн түөрт, оттон ыарахана 100 километрдээх сиргэ түспүттэрэ көһүннэ. Бүлүү куоратыгар туруоруллубут радардар 17 эттик түһүүтүн бэлиэтээтилэр. Балартан сэттэ улахан балтараа да биир метр усталаах эттик баар. Ракета көтүүтүн манаабыт Бүлүү экология общественнай түмсүүтүн чилиэттэрэ Роскосмос үлэһиттэрин көрсөн элбэх ыйытыы биэрдилэр, үлэлиир оборудованиеларын көрдүлэр-иһиттилэр. Ракета Бүлүү үрдүнэн ааһаатын Ми аҕыс бөртөлүөтүнэн аэрофотосъемка оҥоро специалистар көттүлэр. Эбиэт кэннэ Саха сирин айылҕа харыстабылын министерствотын үлэһиттэрэ, Роскосмос бэрэстэбиитэллэрэ сиртэн, салгынтан, ууттан боруоба ылан, эмиэ иккис Күүлэт, Күүгүлээх нэһилиэктэринэн көттүлэр. Бу көтүүгэ элбэх сиргэ түһэн анализтары ыллылар, араас дозиметрдары туһанан кэмэйдэһэн түмүгэр бу көппүт сирдэригэр 11 микрорентгени көрдөрдө, сорох сиргэ онтон өссө кыра. Бу күннэргэ Уус Алдан улууһун ыксалаах быһыыга-майгыга хамыыһыйата халаан уутуттан эмсэҕэлиэн сөптөөх Суотту уонна Бороҕон нэһилиэктэрин олохтоохторун, сайылааччыларын кытта көрүстэ сиһилии улуустаах устар бөлөхпүт. Улууска ууга барар кутталлаах алта нэһилиэнньэлээх пуун баар. Ол иһигэр 447 олорор дьиэ, 1791 киһи, 1069 ынах сүөһү, 1505 сылгы, 16 социальнай объект уонна ордук кутталлаах объегынан Саха нефтегаз тэрилтэ нефтебазата ааҕыллаллар. Бу нефтебазатын сылын аайы эмиэ бэлэмнэнэр уонна билигин ити хаамай то киниэхэ проблемата бу ограждениета буолар муус алдьаппатын хайабатын диэн ону билигин барыта күүскэ үлэлээннэр олох бэлэм олороллор диэн этиэхпин наада. Сүнньүнэн маннык кыһалҕаҕа сыллатык турар нэһилиэнньэ бэлэм олорор. Ол эрэн айылҕа күүһүн ким да эрдэттэн чуолкай билбэт. Онон өссө төгүл өйдөтүү, сэрэтии үлэлэрэ ыытылла тураллар. Сүөһү хааччахтара бэлэмнэммит, балыыһаҕа сытар ыарыһахтар аймахтарынан улуус киинигэр балыыһаҕа бараллара быһаарыллыбыт. Бородууктанан сыырдаах хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ хааччыйар соругу ылыммыт. Дьиэлэрбитин, дьоммутун, сүөһүлэрбит ахсаанын иһин барытын чуолкайдаатыбыт тэрээһин өттүтүгэр. Уоннаттан биһиги итинник чрезвычайная ситуация буолар түгэнигэр 12 пункт временного размещения диэн бэлэмнээтибит уонна 12 пункт отгона скота диэн эмиэ бэлэмнээн турабыт. Онтон тэрээһин үлэлэри ыыта турабыт. Онтон билигин эбэбит уута түһэн, кумах арыылар өрө анньан тураннар, уу кэлэрин, өрүс хаатын буларын кэтэһэ иһийэн сытар. Ольга Шеплева, Иван Охлопков, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Сунтаар улуугар икки сыл анараа төр Калмыкияттан 300 эт боруода ынаҕа аҕалбыттара. Сүөһүлэр икки сылларын хайдах кыстаабыттарын туһунан улуустааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Калмык ынахтара Кириэстээх кооперативыгар быйыл иккис сылын кыстаатылар. Бастаан кэлэллэригэр 300 эбит буоллахтарына, билигин төрөөн-ууһаан 500-чэ төбөнү ааҕаллар. Кириэстээх диэн 92 ньирэйбитин төрөөн турар. Кутана түөр отутаҕыс, онно сүүс отут манна билин ньирэйдээхпит билигин сүүрбэччэ ончу балтараа сүүс төрүөҕү быйыл ыллардылар эбит. Холу быйыл төрөөбүт аҕыс ыйдаах ньирэй ыйааһына чистай этигэр 96 киилэни биэрбит. Онон буолар холобур үчүгэй кормалаатаххан киһи икки сылын кыстаппакка эрэ бу төрөөбүт ылыгар киһи от кормалаан заводир кыахтаах. Бу тош курдук саха ынаҕар майгынныыр боруода ынахтар тымныыны тулуйумтуоларынан дьону сөхтөрөллөр. Кыһын устата биир эрэ ый хотоҥҥо турбуттар. Онтулара даҕаны муостата сыбаҕа суох, аана мэлдьи аһаҕас кэриэтэ турар сарай курдук хотон. Түүлэрэ халыҥ, тириилэрэ халыҥ, ыаларын бэйэлэрэ туохтаналлар, бордоор. Оҕолорун холобур ити оҕолоро буоллаҕына уон мүнүүтэннэн уже атыктарга тураллар уонна уже маамаларын эмпитинэн бараллар. Эмтилэр даҕаны уже киһи буолаллар. Ити төрдөн кыраадыс хонук төрөөччүлэр. Мун маамалары үүттэр кып-кыра бэйэтэ. Эрээри Һылгы киэнин курдук хойуу баҕай. Калмык ынаҕын ыабаттар, үүтүн аҥардас оҕотугар эрэ биэрэр буолан тарбыйахтар түргэнник улааталлар. Ситтэхтэринэ аан дойдуга мраморнай эттэринэн аатырар бородууксуйаны биэриэхтэрэ. Ньургуйаана Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Быйыл Горнай улуугар тыа хаһаайыстыбатын сыла Маҕарас нэһилиэгиттэн 25 километрдээх Кылыс диэн сиргэ Борис Контоев салайааччылаах сылгыһыттар биригээдэлэрэ бу кэмҥэ биир түбүктээх үлэ үөһүгэр сылдьар. Борис Степанович кэпсииринэн кинилэр 170 сылгыны көрөллөр-харайаллар. Быйылгыттан плем хаһаайыстыба статуһун ыларга ылыстылар, номнуо сылгыларын барантировкатын ыытан, хаан аналиһын ааспыттар. Былааннарынан сүүстэн тахса сылгы плем карточкатын ылан, плем холбоһук картотекатыгар киирэн, саха сылгыта тупсарыгар, сайдыытыгар олук буолуохтаахтар. Ол улахан ити Сиэнчэрдиҥи ыһылгыттан олох били туоҕа төрүөҕэ кыра буолар. Онно кута мин бу улахан бөдөҥ атыыр буолсугун диэн эмиэ урут иитэн көрүтүлээ дьибитим онтугум 100% олох төрөппөт. Ото кыра сахалыы тииптээх, доруобай олохтоох, ото туох эттээх, сииннээх сылгы онтон үчүгэй төрүөххэлэр. Уонна убаһа дьаҕыттан биллэр туох Ото туохтаан баран өтөҕөлөөн игин баран туох баран сыллыыр, хайыыр. Уонна кыра эрдэҕиттэн сылгыны көрөн кистиир, атыыргыы атыыр, ону хаачыстыбалаах ылгыны ити бу үчүгэй атыыр буолсук диэммин хааллара сатааччыбын. Өйүүн саас үлэ уонна күөх маай бырааһынньыга өрүү да буоларын курдук бу күн бүтүн республика үрдүнэн үгүс тэрээһин ыытыллыаҕа, демонстрация буолуоҕа. Быйылгы сыллаах бырааһынньыкка бэлэмнэнии хайдаҕын биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова кэпсиир. Мутукча тылыннаран плакат суруйан, холууп кинигэ оҥотторон, библиотека үлэһиттэрэ Күөх Маайы өрө көтөҕүллэн көрсөөрү түбүгүрэллэр. 270 киһилээх улахан коллектив бырааһынньыктааҕы параадка көхтөөхтүк тахсар. Ол үтүө үгэс тутуһуллан, быйыл даҕаны үөрэ-көтө кэккэлии хаамыахтара. Транспараннарбытын кинигэлэр заказтаатыбыт уонна эйэ символа холуубу онтойдорбутун тутаммыт эмиэ иннибитигэр библиотекабыт суруга улаханнык уруллан үөрэн-көтөн тахсыахтаахпыт. Онтон бу кэмҥэ Дьокуускай киин түһүлгэтигэр араас өҥнөөх былаахтары салгыҥҥа тилээрэ көтүтэн, бэлэмнэнии эмиэ тэрээһиннээхтик барар. Борис Иванов уопсай үлэттэн хаһан да туора турбат. Сааһы үлэни уруйдуур бырааһынньык саха дьонугар ураты чугас диэн этэр. Үөрүү-көтүү бырааһынньыга буолан, онно бэлэмнэнэ сылдьабыт. Первый май. Онон сибээстэн барылын эҕэрдэлиибин. Быйыл республика үрдүнэн бырааһынньыктааҕы тэрээһиннэр сарсыарда эрдэттэн саҕаланыахтара. Маныаха дьону-сэргэни сомоҕолуур быйылгы маассабай түмсүү сүрүн бэлиэлэрэ киинэ уонна нэһилиэнньэлээх пууннары тупсаран оҥоруу үлэ сылыгар ананыаҕа. Итиэннэ Саха сиригэр профсоюз хамсааһына тэриллибитэ 95 сылын кытта сөп түбэһиэҕэ. Быйылгы сыл девиһинэн буолар нолуоктарга уонна сыаналарга сыана үрдүө уохтаах уонна биһиги туруорсабыт хамнас уонна пенсия үрдүүрүн диэн. Ити хаамай основной быйылгы туруорсар туох экономическай вопрос буолар. Даҕатан эттэххэ, былырыын Күөх Маай бырааһынньыгар 92 тыһыынча Саха сирин олохтооҕо үөрэ-көтө кыттыбыта. Дьокуускай куорат ыллахха, 52 тыһыынча киһи өрө көтөҕүллэн параадка тахсыбыта. Быйыл бырааһынньык көҕүн үлэ коллективтара, общественнай түмсүүлэр иилэ хабан ылан, инники күөҥҥэ үлэ бастыҥнара, удьуор үлэһит дьиэ кэргэттэр хаамсыахтара. Обязательно тахар ураанньык буолла. Кырдьаҕас дьон. Парад диэн биһиэхэ уже добрая традиция буолбут ырааттаҕа дии. Семьябынан такаарачабын биллэн туран, уонна үлэ дьол бырааһынньыга диэн. Первый май кэлин иһэринэн эҕэрдэлиибит. Күөх Маай бырааһынньыгын историята 1886 сылтан саҕыллар. Күн бүгүн аан дойду 142 дойдутугар ыам ыйын маҥнайгы күнүн тэрээһиннээхтик көрсөн, үлэни, түмсүүнү кытта дьүөрэлииллэр. Онтон Саха сирин дьоно итиннэ эбии бу күнү айылҕа уһуктар, харалдьык тахсар, ньургуһун тыллар кэрэ кэмин кытта ситимниибит. Онон аны икки хонугунан республика дьоно-сэргэтэ өрө көтөҕүллэн туран Күөх Маай бырааһынньыгын бэлиэтиэхтэрэ. Онтон Дьокуускайга үөрүүлээх улахан парад сарсыарда 11 чаастан саҕаланыаҕа. Екатерина Мосова, Евгений Лугинов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Үлэ уонна көмүскэнэргэ бэлэммит ити курдук санаалаах Ил Түмэн норуот депутаттара ГТО нуорматын туттардылар. Эһиилгиттэн олоххо киириэхтээх нормативтары туттарааһыҥҥа бэлэмнэнии үлэтэ күүскэ барар. Олег Кулисов салгыыр. Ил Түмэн депутаттара уонна аппарат үлэһиттэрэ ГТО нормативтарын туттараары Юность стадиоҥҥа муһуннулар. Эр дьон дьахталлар тус-туһунан нормативтары туттараллар. Холобур, киирэни анньыы, тардыныы, миэстэттэн ыстаныы, пресс, сиртэн анньыныы курдук көрүҥнэргэ күүстэрин холоноллор. Золотой знакка баралларыгар основной основной труба аҕыс нормативы туттарахтаахтар. Онон по требованию хайаан даҕаны биир күҥҥэ максимум үс көрүҥ туттарахтаахтар. Здоровойбун диир ханаалаах дьоннор уонна неделя хотя бы икки төстө кырдык анньынан эми бээлэр сүүрэр көтөр буоллахтарына киһи туттарар нормативтар. Нормативтарын бу депутаттар туттарыахтара дии саныыбын. Народ депутаттары үгүс киһи спорт көрүҥнэрин федерациятыгар член да президент да быһыытынан үлэлииллэр. Ону таһынан депутаттар спартакиадаларыгар республика үгүс спортивнай тэрээһиннэригэр ситиһиилээхтик уонна көхтөөхтүк кытталлар. Түмэн депутаттарыттан 70 киһиттэн 25 киһи составтаах биһи буоллаҕына туох ассоциация в поддержку физической культуры и спорта диэн тэринэн турабыт. Оттон бу физкультура спорт боппуруостарыгар биһи хокон ылан турабыт, национальнай көрүҥнэр хоконнарын республикаҕа. Ити Россия таһымыгар хуох хокон. Онон депутаттар физкультуранан дьарыктаналлар. Народ депутата, Олимпийскай эрэллэр училищеларын директора Алексей Филиппов биир бастыгынан нормативтары туттаран иһэр. Күн аайы саатыр кыратык дэрчиллэр, эти-хааны чэбдигирдэр туһалааҕын бэлиэтиир. Ото чөдөр Михаил надо, онно постоянно директор надо. Депутаттар это Бастакынан пример көрдөрүөхтээхпит буолла. Нэһилиэнньэ депутаттар олох холоро чөл олоҕу физкультураны спорду холоро өйүүллэрин уонна бэйэлэрин холоро үчүгэй туруктаахтык дьэ наада диэн холоро пример буолуохтаахпыт. Спорду өрө туппут биэһинчи депутат уонна аппарат үлэһиттэрэ ГТО нормативтарын үөрэ-көтө туттардылар. Аны бу нормативтар булгуччулаах системаҕа киирдэхтэринэ, депутаттар биир бастакынан туттарарга бэлэмнэр. Олег Колесов, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Муус устар 30 күнэ дойду үрдүнэн баһаарынай охрана күнэ. Бу күн идэ бырааһынньык быһыытынан 1999 сылтан Россия президенэ Борис Ельцин уурааҕынан бэлиэтэнэр буолбута. Бу күнү көрсө Ньурбатааҕы баһаарынай сулууспа үлэтин туһунан кэлэр сюжекка көрүҥ. Ньурба оройуонугар аан бастакы үс үлэһиттээх баһаарынай дружина диэн 1957 сыллаахха кулун тутар 25 күнүгэр баар буолбута. Оттон бүгүҥҥү күҥҥэ Ньурбатааҕы баһаарынай сулууспа 11 байыаннай техникалаах 118 үлэһиттээх. Үлэбит хамнаспытыттан этэҥҥэ былаан быһыытынан бара турар. Оттон бу этэргэ дылы хаас кэлэн ойуур баһаара ойуур баһаарын кэмэ чугаһаан дьоннорбут айылҕа сынньана тахсар кэмнэрэ элбээн түгэннэрэ элбээн үлэбит даҕаны эмиэ элбии турар. Бу сулууспа биллэн турар хас биирдии үлэһиттэн хорсун санааны, эппиэтинэстээх сыһыаны ирдиир. Уоту утары охсуһар үлэ төһө да ыараханын, олус эппиэтинэстээҕин үрдүнэн, манна үлэлиир дьон идэлэригэр бэриниилээхтик сыһыаннаһаллар. Эмискэ ыҥырыы киирдэҕинэ, кинилэр түргэн баҕайытык хомунналлар, олох хайдах туох сиргэ тиийэллэрэ биллибэт сирдэригэр эмискэ баҕайы массыынанан тиийэллэр уонна дьэ кинилэр де манна кинилэр булугас өйдөрө, бэйэлэрин хорсун быһыылара, түргэннэрэ киһи быһыытынан күүстээхтэрэ, уохтаахтара, түргэннэрэ манна быһаарыллар. Бу курдук Ньурбатааҕы баһаарынай сулууспа үлэһиттэрэ профессиональнай бырааһынньыктарын үлэ үөһүгэр көрсөллөр. Күннэй Антонова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы реклама кэнниттэн биэриини Павел Танин ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Байдам хас биирдии киһи эдэриттэн кырдьаҕаһыгар тиийэ сэҥээрэн ааҕар сурунаала Сурут аах тускар туһан Сурутуу индексэ биэһинтүт 873. Центр выдачи займов «Нордфинанс» объявляет акцию «Счастливый займ». Оформи займ в наших офисах в течение года и получи возможность выиграть каждый месяц сертификат на беспроцентный займ. Позвоните нам 73 93 93 или забегайте в наши офисы. Вода «Ледник». Создана природой, доставлена нами. Телефоны 24 00 00 24 11 11. Прими участие в демонстрации, посвященной празднику весны и труда. Вместе укрепим солидарность трудящихся и встретим главный праздник весны. С 1 мая!